Thom sông của được người xuân này ở đây đại công ty là tam đàn riêng thì sao được ở nhé thì không hay nick trong năm 12 ở nhom PK Papa nơi kia mũi được không thì sao đây đây là ở đây thuộc tại Papaคือเกียรติused to อยู่บ่แปลทำมาเยอะเดี๋ยวบ่แปลทาครอบบางห้างปีสการแบบเพียบมุ้ยนึกน้องอัตตะกาแล้วนะแต่ได้ใครนักชมนำบางห้างปีสมรุ้งนี่ตัวการปราในเกียรติused to โอเคแต่ที่ตัวขาดของเราเขานี่คือเกียรติสมรุ้งในการปราเกียรติused to คือสัตว์จีโบคือมือหนึ่ง used to โบคือมือหนึ่ง verb in simple form bà thì cái verb in simple form meta kể sắp form mà đá bà kể sắp bài form mà đá đôi chỉ biết là go đôi chỉ biết là do đôi chỉ biết là make bà mình tha kể sắp đây mình chơi bằng time ấy nè bà when David was young he used to swim one a day nơi phía đại David nơi mình quát thọp bàn hai tắc bà thọp bàn hai tắc mặt đong trong 10 ngày bà chân cái pra phía thà used to bà cái pra used to sát chỉ ok sát chỉ hí bố chỉ môi nâng used to bố chỉ môi nâng kệ để ra sạp bà verb in simple form anh ấy cứ cái hai thà verb in simple form hỏi mình là thà cái sạp mến prai pru cứ cái sạp bài make giờ một đạn bài ảnh chân cái pra used to đam mê bằng hai pi saka mà phiệp à tây ta ca muối đại thọp bàn vừa bay muối nè thọp bàn vừa bàn anh ấy ai dây các bạn này vì ai smart từ năng Peter Wood when David was young he would swim ok thì ai pra Peter Wood các bạn nàyចំណុចនេះបាទអូខេwood โอเคចំណុចនេះយល់ណាអូខេឥឡូវចូលមកតម្រងមួយទៀតពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រើពាក្យថា used to ដែរប៉ុន្តែនៅក្នុង clear មួយគឺប្រើ subject បូកជាមួយនឹង be used to ឬក៏ប្រើ get used to បូកជាមួយនឹង verb ing ឥឡូវមិនបូក verb ing ណាតម្រងរបស់វាគឺ subject plus be plus get plus used to plus verb ing ខុសប្លែកទៅនឹងតម្រងខាងលើដោយសារតែគេប្រើជាមួយនឹងពាក្យថា beហើយនឹង get used to ហើយការប្រែរបស់វាយើងបកប្រែថាស៊ាំទៅនឹងអ្វីមួយអូខេបាទហើយនៅខាងក្រោមវីដេអូខ្ញុំនឹងបញ្យល់អំពី clear ថា be used to ហើយនឹង get used to អាចស្មើទៅនឹង clear អ្វីផ្សេងទៀតយើងក៏លេចមកមើលឧទាហរណ៍នៅខាងក្រោមនេះគេដាក់ example ថា Linda is used to swimming every day គេថា Linda គឺស៊ាំទៅនឹងការហែលទឹកជារៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងចំណុចនេះគេមិនប្រើ used to បូកជាមួយនឹង verb in simple form ដែលយើងបកប្រែថាធ្លាប់ទេប៉ុន្តែយើងបកប្រែថាស៊ាំទៅនឹងអ្វីមួយអញ្ចឹងពីថា is used to នេះវាស្មើទៅនឹងពីថា be accustomed to doing something អូខេអញ្ចឹងចាំខ្ញុំកត់នៅខាងក្រោមឲ្យពាក្យថា be used to doing something ស្មើទៅនឹងពាក្យថា be accustomed to doing something យ៉ាងមកអូខេចំណុចនេះហើយ clear មួយទៀតគឺគេប្រើពាក្យថា get ប្រសិនបើគេប្រើពាក្យថា get បាទ get used to doing something អូខេវាស្មើទៅនឹងពាក្យថា become អូខេ become accustomed to យ៉ាងមក accustomed to អូខេឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ដល់អ្នកនរបានយល់អំពីការប្រើពាក្យថា be used to ឬក៏ get used to ពិសេស got used to swimming every day ពិសេស got used to swimming every day ពិសេសស៊ាំទៅនឹងការហែលទឹកជារៀងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងវាដូចតែគ្នាទេអំពីការប្រើប្រាស់ពាក្យថា be used to ហើយនិងពាក្យថា get used to ចំណុចនេះប៉ុន្តែនេះជាអតីតកាលខុសគ្នាការបកប្រែគឺខុសគ្នាធ្លាប់ស៊ាំទៅនឹងការហែលទឹកជារៀងរាល់ថ្ងៃដោយសារតែការប្រើរបស់ពាក្យ got មកពាក្យថា get ទៅអត់អូខេចឹងយើងអាចនិយាយបានថាពិសេស became accustomed to swimming every day ប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងអាចនិយាយបានថា Linda គេ
ដោយសារតែពាក្យថា be used to doing something វាស្មើទៅនឹងពាក្យថា be accustomed to អញ្ចឹងយើងអាចនិយាយថា Linda is accustomed to swimming every day អានេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការប្រើប្រាស់ពាក្យថាused to ដែលខ្ញុំបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីទម្រង់នៃការប្រើប្រាស់ជម្រាបលាបាយបាយ